Progresado de la mondoi. Dec nau. La progreso estas unu el la leĝoj de la naturo. Ĉiuj estaĵoj kaj estuloj, senanimaj aŭ animhavaj, laŭ la boneco de Dio estas submetitaj al tiu leĝo, ĉar li volas ke ĉio grandiĝu kaj prosperu. La detruado mem, kiu ŝajnas al la homoj la fino de ĉio ekzistanta, estas nur rimedo por alveni per transformado al stato pli perfekta, ĉar ĉio mortas por renaskiĝi, kaj nenio perdiĝas en la neniiĝon. Samtempe kiel la vivantaj estuloj morale progresas, la mondoj en kiuj ili loĝas materie progresas. Kiu povus sekvi iun mondon en ĝiaj diversaj fazoj post la momento kiam aglomeriĝis la unuaj atomoj kiuj ekformis ĝin? Tiu ĝin vidus supreniri skalon senĉese progresantan, sed tra nesenteblaj gradoj ĉe ĉiu generacio, kaj doni al ĝiaj loĝantoj restadejon pli agrablan, laŭmezure kiel la loĝantoj mem antaŭeniras sur la vojo de la progreso. Tiel paralele marŝas la progreso de la homo, de la animaloj, liaj helpantoj, de la vegetajoi kai de la logeio, char nenio estas sen mova en la naturo. Kiel granda kai inda je la majestezo de la creanto estas tiu ideo, kai contraue, kiel malgrandiosa kai ne inda je lia potenco estas la ideo, kiu centrigas lian prizorgadon kai lian providenson en la neperceptiblan sableron, kiu estas via tero, kai limigas la homaron al la nemultaj homoj, kiuj loĝas sur ĝi. La tero, laŭ tiu leĝo, trovigis materie cae morale en stato mal supera ol tiu, en ciu gi estas hodiau, cae atingos en tiu duobla rilato gradon pli altan. Gi alvenis al unu el siei periodoi de transformado, ciam anstatau mondo por culpe laceto, gi farigios transigia mondo. Tiam la homoi sur gi estos felicei, char la legio de Dio tie regos. Sancta Augusteno, Pariso 1862.